Komið sæl aftur og velkomin í föstudagsþáttinn hér á N4. Það komin góður gestur í sófann til okkar, Katrín Árnadóttir, markas- og kynningarstjóri Háskólans á Akureyri. Velkomin. Takk. Ert þú byrjuð eða búin að undirbúa jólin? Ég veit það ekki, ég veit ekki hvernig ég var svara þessu rétt. Það kemur það sem kemur. En eitthvað er nú komið. Það eru komnar 2-3 seríur, ein er ónýtt, hinn sést ekki. Þannig að þetta er svona frekar mínimalist í ár hjá okkur. Katrín, þú ert svona, ég tiltölulega ný flutti til landsins eftir að hafa búið í Þýskalandi árabil. Eru jólahefðirnar þar sterkar? Nei, alls ekki. Við reyndum að halda mjög sterkt í þær íslensku en auðvitað reyna svona aðeins að innbyrða þýska andan líka. Jólamarkaðirnir eru alveg stærstir þar og svona sérstakur matur sem að maður borðar þar en er kannski ekki mikið að elda sjálfur heima. Við fengum sent svona, góð getið frá Íslandi. Og gekk vel að koma því í gegnum toll og svona, það er ekkert Já, vesen. við varum búin að fá alls konar tricks í því, sko. Eiga límmiðan og setja límmiðan aftur á, þið vitið. Þannig að maður redda sér. Já, og við fengum alltaf, skal ég segja ykkur, laufabrauðið heilt. Já, var það? Algjörlega. Í Macintosh-dollum, alveg staflaðir upp og hérna með natni, allt flott og fínt, ekkert brotið. En við áttum svolítið marga Macintosh-stalla þegar við fluttum heim. En hvað með, til dæmis, kökuna frægu, stollen kökuna, varstu farin að baka hana? Nei, ég var það ekki. Það er nú svo þægilegt að það eru aðrir betri í því og það eru stundum bara þægilega að versla sér það sem aðrir kunna mjög vel. Mikill undirbúningur náttúrulega í svona stollenköku og bestu stollenkökuna færðu í Dresden. Þannig að það er... Hvað gerir hana svona góða? Það er eitthvað, reynsla, en svo er náttúrulega hvert bara Bundesland eða sem sagt hvert svæði í Þýskalandi með sínar hefðir en Dresden er sérstaklega gott í stollen. Við borðum jólahamborgarahrygg, hvað 42% þjóðarinnar eitthvað svoleiðis, en Þjóðverjar, hvað eru þeir að borða? Er það bara pylsurnar? Vínar, pylsur og gott kartöflusalat, það sko er alls ekki slæmt og við tókum þennan sið upp og borðum sem sagt eðal vínarpylsur og kartöflusalat í hádeginu og aðfangadag og það er svolítið gaman að því að taka frá sparistelið og skella pylsunum á. Hvað gerir þessar pylsur svona? Þetta er bara hefðin, er það ekki? Jú, þetta er hefðin, þetta er auðvitað ekki allstaðar svona en þeir vilja svolítið bara hafa þetta þægilegt. Bara eitthvað einfalt sem það er ekki mikinn undirbúning og það er allt svolítið svona lágstemdara bara þar heldur en hér. Þetta er ekki svona rosalega hátilegt. Þurfu ekki allir að fara í ný föt eða vera svona ofsalega fínar og flottir eins og við erum hérna í Íslandi. Þeir vilja helst ekkert fara í jakkafötin sín, sko. En hvað með jólaboð og svona? Voðalega lítið. Það sem við vorum náttúrulega í Berlín, það eru margir svona aðfluttir, þannig að stórfjölskyldan er kannski ekki endilega þar. Þannig að það er ekki mikið svona stórar fjölskyldur akkurat í svona stórborgum, við auðvitað kannski öðruvís út á landi. Við Íslendingarnir héldum alltaf svolítið saman, fengum að hafa jólaboð í sendiráðsbústaðnum og svona, þannig að það var alltaf viss hefði því og mér er svolítið gaman að fylgjast með núna þegar við erum flutt heima og svo heldur bara lífið þarna áfram í Berlín án okkar. Söknuður. En Þjóðverjar, þeir eiga nú ekki 13 jólasveina? Nei, alls ekki. Þeir eiga Nikulás, hann kemur 7. Og svo, þetta er náttúrulega kristnari hefðir þar, hann er miklu tengdara trúninni, sko. Kristkind og hérna, þeir eru með lifandi kerti á jólatrénu og það er þetta kristkind sem kemur með jólagjafinnar, þannig að þú ert ekkert að fá neinar gjafir frá fjölskyldun endilega. Fóruð þið í kirkju úti? Nei, gerum það ekki. En gerir þið það hér þegar þið eru komin heim? Nei. Nei, ekki. Ég afhjálpa eitthvað. En takkið þið með ykkur einhverjar þýskar jólahefðir hingað upp? Já, það er kannski bara þetta, með pylsurnar og reyna bara að hafa svolítið rólegt og einfalt og það er svo sem líka eitthvað sem ég ólst upp við. Að vera ekkert alveg að keyra sig út jólin, reyna bara að hafa þetta rólegt, jólin koma hvort sem er. Það sé ekki hótnum með ekki. En er það ekki bara aðeins orðið algengara? Finnst ykkur ekki að þetta sé orðið svolítið pínu lágstemmdara hérna hjá okkur? Erum við alveg að missa okkur nú? Nei, mér finnst einmitt þetta svo gaman að spyrja fólk, sérstaklega þá kannski húsmæður, ef maður er í gamla skólanum að segja hvort þessu búnar með allt. Já. Og þá, ég er búin með þetta og svo kannski unga kynslóðin dag þarf að googla hvað er þetta allt? Já. Hvað er það? Hvað átti ég aftur að vera búin að gera? Og ég mitt skoða þetta daginn og ég gæti ekki krossa við neitt að þessu, sko. Hvað er þetta allt? Hvað kemur Google með þegar maður spyr? Það var þetta, að þrífa eldhúsgardínurnar og náttúrulega jólagardínurnar sem þú áttir að hafa sett upp. Úps, klikkaði líka á því. Það voru síðan hornin og síðan framan á skápunum í eldhúsinu og svona ýmislegt sem að mér datt ekki í hug.
Nei. Nei. En hvernig er þetta upp í háskóla? Eru þar jólasíðir? Já, það eru skemmtilega jólasíðir upp í háskólanum. Við til dæmis við bókasafni alltaf verið með svona upplestur, ofsalega kósí stund að vera þarna með samstarfsfólkinu sínu og fá upplestur. Við erum með kakói og skemmtilegheitum. Svo hefur rektor boðið jólaboð. Við vorum í því í þessari viku á þriðjudaginn, ofsalega gaman. Og skemmtilegt svona andrúmsloft, þægilegt, hátíðlegt. Þetta ár hefur náttúrulega verið mjög mikið að vera hjá okkur, afmælisár. Hefur það einkennst af einhverju öðru en afmælinu? Já, það er náttúrulega hellingur búið að gerast. Margt að gerast hjá okkur. Aldrei verið með fleiri nemendur, aldrei fleiri umsóknir. Fengum við lögreglunámið inn og erum náttúrulega að keyra það áfram. Afmælisárið var með ótrúlega marga viðburði og við reyndum að opna skólan enn frekar fyrir öllum áhugasömum. Það tókst vel, allir viðburði voru vel sóttir. Og svo var náttúrulega svona toppurinn, það var að fá doktorsnámið. Það var svona rúsínan í pilsendanum hjá okkur. En þegar þú horfið þá fram á næsta ár, er það bara afmælisárið búið og bara... Þá fyrir við bara í frí. Nei, það heldur betra áfram. Við þurfum að koma doktorsnáminu á legg. Við gætum fagnað 20 ára afmæli fjarkennslunar. Já, við erum búin að standa í þessari fjarkennsluna á næsta ári í 20 ár. Og núna hefur það þróast yfir í sveigjanlegt nám, þannig að við erum að þróa þetta áfram. Þetta er ekki lengur eitthvað skóli sem þú getur gert á kvöldin með vinnu. Þetta er algjörlega sveigjanlegt nám. En fannstu fyrir því að bara umsóknir og aðsóknir skólan varð allt önnur, bara með öllu þessu markaðsátaki sem þið gerðu varðandi afmælisárið? Nei, ég held að við getum ekki tengt það, ekki alveg. Ég kem náttúrulega bara inn hérna fyrir 1,5 ári og það er bara mikið að gerast í samfélaginu. Svona hrunið er afstæði, það er alltaf leiðinu upp aftur. Þannig að ég kem bara inn á mjög spennandi tímum í skólan. Sveitarstjórnarstigið var að álykta daginn og vill fá læknanám inn í skólan? Áhugavert, já. Það er gaman ef að þeir hafa skoðun á því líka. Við tökum öllum hugmyndum fagnandi. Það sem við kannski stefnum á innan skólans væri frekar einhvers konar tækninám. Okkur finnst það vanta upp á. En núna allavega á þessari stundu þegar klukkan er bara rétt 3 mínútur í jól, þá það er ekki margir bílar á bílastæðinu núna hjá ykkur? Nei, þetta er mjög kósí. Ofsalega gaman að ganga skólan í þessum svona rólegum anda og prófinu búin, maður fann fyrir því, það var stress á einhverju tímabili og maður var að reyna að ganga hljóðlega og svo var það búið og þá bara er allir tilbúinir. Eru skreytingar á borðum hjá starfsfólki og svona? Það er mismunandi bara eftir deildum. Við hver svolítið með sitt. Rektor gekk með mandarinur og piparkökur í byrjun aðventunar. Þannig að það hafa allir haft allavega einhvern jólakeim. En við verðum að spyrja þig sömu spurningar og gestina hér áðan. Það er þorláksmessa á morgun. Borðarðu skötu? Nei, takk. Þú er ekki lært það heldur út í Þýskalandi? Nei. En er einhver síður sem þú heldur í, svona sérstakur? Já, við förum í svona jólagraut í fjölskyldan. Þannig að ég reyna að hreppa möndluna. Já, það er keppnisskap í minni. Já, algjörlega. Ég vinn yfirleitt, þannig að þetta er alltaf góð. En hvenær koma jólin í þínum huga? Hvenær eru komin? Þau bara koma klukkan 6 á aðfangadag. Klukkan 6 á aðfangadag. Katrín, bara þakka þér fyrir að koma hingað og bara gleðileg jól. Gleðileg jól, takk.